Epynt. Enw sy'n yn hatgoffa nad y fyddin sydd yma ers yr ail ryfel byd, na'r cenedlaethau o ffermwyr oedd yma cyn ni yw gwir berchnogion y mynydd hwn. Epynt, hen enw Celtedd. Ep, ebol, ebolion, a hynt, llwybr neu lwybrau. Ie, ers cyn hanes, y ceffyl oedd brenin y 30,000 o erwes sgwâr hyn yng nghanolbarth Cymru. Mynydd Epynt. Aberaeron ar arfordir Ceredigion. Fod gan y sir gysylltiadau amlwg ar môr, mae gwyl fawr flynyddol yn dathlu lle canolog y ceffyl yn ei hanes hithau hefyd. Gwyl y merlod a'r Cobiau. Ac yn 2019, roedd yna gyffro fwy na'r arfer, a mwy o acenion dierth nag arfer fyd. Un yn arbennig. Rags, fruiters, they would pack it out, flowers. Acen y cocni. Bobl a anwyd yn sŵn bow bells Llundain. Do you know what I mean? So, or in the day they would have been. Ond mae ei cyffyle o'r un hen dras a brenhinoedd Epynt gynt. Pam o'n nhw ma? Am fod gwyl y merlod a'r Cobiau 2019 yn ddim byd llai na gwyl Croesawu'r Cobyn Gatre. Yn ganolog yr wyl eleni, mae pasiant sy'n adrodd siwt y dath y Cobyn yn bresenoldeb mor amlwg gynt ar strydoedd Llundain. Ond cyn ni, mae'n werth atgoffa'n hunain pa mor bwysig yw'r ceffyl i ddiwylliant yr holl wledydd Celtedd. Gallwch chi henwi? Iwerddon, Llydab, Cernyw, Ynys Manaw, yr Alban, ac wrth gwrs Cymru. Un o'n straeon mwyaf yw stori Pwyll ar Rhiannon. Stori mae'r ceffyl yn holl bresennol ynddi o'r eiliad mae'r tywysog yn gweld Rhiannon yn marchogaeth yn dalog heibio iddo. Mae fe'n carlamu ar ei holi, ond y cyflyma rai a pella rai hi o ddiwrtho. Nes iddo sefyll wedi blino'n lan, a'i chael i'w ryfeddod wrth i ymyl. A phwy oedd Rhiannon? Neb llai medden nhw, nag Epona, y dduwies Geltedd, yr un ep sy'n rhoi un i'r gair ebol ac wrth gwrs, Epynt. O oes y chwedle i'r canol oesoedd, oes y boneddigion, oes y bobl oedd yn byw yn fras fel ym mhob oes ar draul pawb arall. Oes hefyd y straeon cyffroes am yr arwyr cyffroes a fydde'n cymryd pob cyfle i achub cam y werin bobl. Ond o'r holl storiwyr a'i holl straeon am yr holl arwyr, mae un enw wedi para hyd y dydd hwn i gyffroi pob calon sy'n dyheu am degwch i'r tlawd a'r gwan. Twm Sion Cati! Stori romantus yw stori Twm a'i geffyl, ond does dim byd romantus am y tlodi go iawn oedd yn sail i'r straeon hynny. 200 mlynedd yn union yn ôl, roedd pethau'n dywyll iawn ar bobl Dyffryneiron. Y llywodraeth yn dwyn y tiroedd comin, bobl y plasau yn mynnu rhagor o rent am y ffermydd, a un haf gwlyb wedi'r llall yn golygu bod teuluoedd cyfan heb ddigon i fita. Erbyn 1818,
mi oedd 6 theulu yng Nghylcennin wedi cael digon. Gasglon nhw bob dimau goch ynghyd mwyn talu am le ar long fydden ni cario i'r byd newydd, America. Wrth gerdded y 4 milltir faith i harbwr Aberaeron. Ro'n nhw fel ffoaduried o bob gwlad ym mhob oes, yn folon mentro'r cyfan, yn hytrach na sefyll a starfo. Hanner 100 mlynedd yn ddiweddarach, roedd cefn gwlad Ceredigion dal yn lle i ddianc ohono, fod y ddihangfa newydd cymoedd y de dipyn yn nes adre. Ac nid Hebrwng oedd unig rôl y ceffyl bellach. Yn y pyllau glo, roedd angen ponis yn ogystal â dynion, gwragedd a phlant i weithio ddydd a nos yng nghrombil y ddaear ddu. Ddiwedd oes Victoria, os oedd cymoedd glo de Cymru'n tyfu'n gloi, roedd dinas enfawr Llundain yn tyfu'n gloiach fyth. Pa ryfedd i fechgyn a merched ifanc ffermydd tlawd Ceredigion weld eu cyfle a heidio yno i werthu llaeth. A pha ryfedd hefyd mae'r ceffyl y bydden nhw'n ei ddewis yn was da, cryf a ffyddlon oedd yr hen gyfaill o Gatre, y Cobyn. A Megan Hayes wedi cyhoeddi llyfr am hanes teuluoedd fel ei theulu hi, teuluoedd y llaeth. Siwt dechreuodd pobl cefn gwlad Ceredigion fagu cysylltiad ar ddinas fawr? Wel, oedd Porthwyn yn mynd o'r rhan hyn o'r wlad, rhan o Gymru yn gyffredin mewn ffaith i Llundain a'r gwartheg mwyn marchnad a llaeth a cig. A nhw'n dod nôl â hanes o beth oedd ar gael yn y lle hyfryd hyn a gelwyr Llundain. O Troed-y-rhiw yn y sir hon, dechrau 19th canrif, a nhw dechreuodd denu bobl i cyfloga yn Llundain. A wrth gwrs oedd y teuluoedd yn dod nôl â hanes a'r rhagor yn mynd fel oedd byd amaethyddiaeth yn wael yn y sir hon. Ond heb ddyfodol Gatre, daeth meibion a merched y ffermydd gynt yn werthwyr llaeth ac yn berchnogion siopau ym mhob cwr o'r ddinas. Oedd rhaid cael siop mewn lle gallai'r cysmeriad dod mor haws a cymryd y cysmeriad oedd bosib. Mwy na thebyg siop teras oedd ei ddechrau. Oedd hi'n well i cael siop ar cornel fel lle bobl dod o bob cyfeiriad. A oedd y siop yn gwerthu dim ond llaeth, ond bwyd, tins, bacwn, bara, wyau, bob beth o'r fath na. Ond na wac laeth yn mas y llaeth, oedd rhaid cael llaeth, oedd dim fridges, cael y llaeth ar carreg drws erbyn 7 y bore. Oedd y llaeth diweddarach tua 11 y bore gwedwch, a'r ceirt yn cario tymeidi o'r cynnyrch o'r siop, fel gellir cysmeriad prynu ar yr hewl. Mi oedd arian i'w wneud yn Llundain, ond mi oedd y gwaith yn galed, a'r oriau'n hir. Hollol hir, 8 y gloch y bore yn diweddar y nos. Wel, fydde'r llaeth yn y mewn am gydwch 4 y gloch. So mae pe amser oedd y teulu'n codi, yn oedd rhaid i boteli, rhoi fe ar y barws, a mi mas ag fel bod e ar y carreg drws am 7 y gloch erbyn breakfast. Oedd bobl yn gweini tu ôl i'r counter wastad a ffedog wen unwaith oedd y gysmeriad yn sylwi bod pethau ddim yn lan, ddech chi'n golli cwstwn nhw. Oedd rhaid clynhau ar ôl wneud yr holl paratoadau yn y nos cyn y bore, oedd y siop yn agor am 8. Oedd hi'n waith caled. Yn ogystal â chario'r llaeth mas yr hyd y strydoedd, y Cobyn hefyd fydde'n halio'r llaeth ffres ben bore o'r gorsafoedd tren, yn ôl i'r siop i'w foteli. Ond os mae yn Llundain roedd i bywoliaeth, Gatre yng Ngheredigion oedd calonnau bobl y llaeth o hyd. A chael dychwelyd Gatre oedd ei dymuniad wrth farw. Dymuniad a ddeiau ar Cymru yn dorfeidd mawr i blatfform Paddington neu Euston i Hebrwng yr ymydawedig ar y siwrne olaf yn ôl i'r henwlad.
Drwy flynyddoedd cynnar yr 20fed ganrif, dal i gyrchu tuag at y brifddinas am nair bechgyn ifanc. Ambell un pryn 12 oed wrth fforwelio a Gatre a mentro ar y tren i Lundain, ben i hunan bach. Un peth bydde rhaid fod yn ei boced wrth gyrraedd, macyn gwyn. Dim ond iddo i godi'n ddigon uchel, mi fydde'n siŵr o weld mas law, macyn gwyn arall yn codi. Cynrychiolydd un o capeli Cymraeg y brifddinas, yno i'w groesawu, a'i helpu i ddod o hyd i gartre da. Gyda throed yr 20fed ganrif, roedd y deri Cymreig yn rhan anatod o strydoedd y ddinas fawr. Ond yna, daeth dwndwr a thywyllwch yr rhyfel mawr i droi'r byd ben i weired. Rhyfel oedd yn fawr o ran ei erchylltra a'i golledion. Negesydd oedd y Cobyn bellach, cyfrwng i ddod â'r newyddion gweithaf oll i famau a gwragedd ym mhob cwr a chornel. Yn y rhyfel hwn y defnyddiwyd tanciau gyntaf, ond cyffyle oedd prif beiriannau'r ymladd, yn tynnu'r gynnau mawr a chario'r milwyr i ganol y gad. Erbyn cydoediad 1918, roedd 500,000 o geffylau'r fyddin Brydeinig yn farw gelen, wedi saethu neu boddi yng nghorsydd mwd y ffosydd. Yn Llundain, tyfodd parch newydd i'r Cymru. Diolch iddyn nhw, dal i lifo i'r tlawd a'r cyfoethog fel ei gilydd nath y llath, gweitha pob dim. Wrth raidd y gamp ar gomwynas fawr honno, roedd cynnydd arbennig a gariwyd ganddynt o Gymru i'r ddinas. Yn y gyd yn nabod ei gilydd ac yn helpu ei gilydd. Wel, fe traddodiad y ffermydd o cydweithio o helpu gilydd yn para ymlaen. Wrth galon yr awydd o gynnal y meddylfryd pawb yn helpu ei gilydd, oedd capeli mawr Cymraeg y ddinas. Ac wedi'r gwasanaeth, roedd y cymdeithasu mond yn dechrau. Te yn y festri, neu casglu tu fas i'r capel ar y palmant. Oedd ddim yn gytre'r unwaith, oedd yna gormod i siarad a cymdeithasu a bobl o'r un rhan o'r wlad, felly. A canu? Yn Hyde Park oedd ni, o King's Cross, bus 73 lawr i Hyde Park, i'r canu cymdeithasol yn y parc. A wedyn wrth gwrs felly swper yn y Lions Corner House neu le bynnag. Roedd pensaerniaeth grand y capeli mawr, Jewin a King's Cross a'i tebyg, yn arwydd hefyd o lwyddiant ariannol teuluodd y llath. Yn Llundain, dangosodd plant y ffarm gynt allu naturiol fel entrepreneurwyr, gyda rhain blodeuon ddynion busnes arbennig iawn. Bobl fel Alban Davies a alluogodd Coleg Aberystwyth i brynu'r tir sy'n bellach yn brif gampws y brifysgol. Sir David James, y cymwynaswr a alluogodd eisteddfodau Llambed a Ffontri Fendiged i fod yn wyliau o bwys cenedlaethol. A Sir William Price, un o sefydlwyr United Dairies, y cwmni a fi'n bennaf gyfrifol am hyrwyddo llath pastyreddedig yn y gwledydd hyn. Dyma'r cwmni hefyd, ochr yn ochr ag Express Dairies, a oedd am flynyddoedd lawer yn un o brynwyr mwyaf ar y Cobyn yn ffair gyffyle Llanybydder. Ond gydag amser, daeth cwmni'r mab ffarmol yn wrtyd i chwarae rhan ganolog yn nifodiant busnesau bach i gyd Gymru. Newidodd pethau ar ôl yr ail rhyfel byd. Oedd y cwmnïau mawr yn medru prynu'r rowns llath a gadael y siopau heb digon o profit i wneud bwyoliaeth. Heddi, 3 busnes llath ag iddynt wreiddiau Cymreig sydd ar ôl. Ond mae olion gwaith caled a llwyddiant i ryfeddu canrif a hanner o busnesau Cymraeg i hiaith a'i diwylliant
dal i'w gweld fan hyn a fan draw ar draws y ddinas. Ond bod crynswth y bobl a'i busnesau wedi mynd, mae yna un arwydd amlwg o hen bresenoldeb y Cymru, dal yno. A dyma nhw, Cobiau Llundain, yn cael eu croesawu Gatre, i Aberaeron, union ardal I tras a'i talwyth. Welsh Cob, always had them. Ever since I was a kid, my father's always had them. Stamina, temperament, durability. They'll do all the jobs. All the jobs you want them to do, they'll do. This is Stockdale Black Prince. He's 8 now, and he has done everything. He does working hunter, ridden, private drive, in hand, now the trade. So he's a real, proper, genuine, all-round Welsh cob, and he's been to Hoys twice, been placed. He's a brilliant, brilliant little pony. Definitely a member of the family. And you can trust him anywhere. He's brilliant. I don't think you can beat the Welsh cob. They've got the stamina, the temperament. You know, they'll just do any job. I should think they'll work near nigh as good as a Shire. You know, pulling with their temperament and power. Their rear ends is so strong. You know, they'll power off the rear end and go anywhere. Anyway.